Программе адам толхаде. Адам толхаде. Жугтий, жугташа дӀахийца, дӀайолаяь йола программа я шоана, боккъонца бакъдолаш да шоана. Сионистские протоколы яхаш болаш бола цу жугташа вӀашагӀбелла болаш бола тийшаболх, лаьттан букъ тӀа мел долаш болча адамаца шоаш хьабе болаш бола тийшаболх ба цар хьабувцар. Къаьстта бусалба наха. Жугташа хьаяхар да, жугтий дин мел доацаш дола дин дохаде деза. Жугтий къаман мел боацаш болаш бола нах оамала, эздела бохабе беза. Верзана ваьнна саг улица тӀа дӀаараваьлча, цун хӀама эхь хетаргдоацача боараме дӀатӀаваккха веза саг яхаш. Тахан из болх дӀабодаш латт. Тахан вайна хов, тахан улица тӀа вай дӀатӀадоалаш, кхалнах вай мишта да. Хьаерза йиш йоацаш, хьалъерза йиш йоацаш, тахан нийсса ах декъалаш бӀаргагуш. Меза кхалзаргӀатал лоралуш боацаш, меза кхалзаргӀатал эхь-бехк хеташ боацаш, меза кхалзаргӀатал юхаозалуш боацаш, тахан тӀаювхаш йола форма мишта я. Тахан маӀача сага форма мишта я. МаӀа саг вац, дӀа метте цхьа хӀама хьаэца Ӏовелаш, хьалла форда тӀа хьалкхаччалца чу мел долаш дола дегӀ хьабӀаргагуш тӀаювхаш йола хӀама. Цу тайпара бусалба сага, маӀача сага тахан хила езаш йола форма цу тайпара. Ший дегӀа кхыметтел, пхьарса а кхыметтел, наха юкъе, къаьстта наьха кхалнаха юкъе ший пхьарса а тӀа дӀабӀаргабайта, дӀабӀарга ца байта гӀерташ хила везаш, иштта эздий хила везаш ва бусалба саг. Вай къаман нах иштта ма бий. Тахан мичахьа кхаьчад из? Тахан мича даьхад из вай къонахчун? Тахан мича дахад из вай нахал яхаш долаш дола хӀама? Вай нахал яхаш дола хӀама, во хӀама поддержка е мара тахан дисадац. Во хӀаман оагӀув хьаллаца мара вай къаман, вай нахал дисадац. Цудухьа Пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام: «إذا رأيت أمتي تهاب أن تقول لظالم أنت ظالم فقد تودع منهم». Хьал? Нагахьа санна, Пайхамаро аьннад, са уммат хьона гой, зуламхочунга зуламхо ва хьо аьнна дӀаала лоархӀ ца деш, зуламхочунга зуламхо ва хьо аьнна дӀаала духьа ца духьаш, нагахьа санна цу хьала тӀа са уммат дӀадоале, хала, Дала дитад хьона из уммат. Дала дитад хьона из уммат. Цудухьа тахан вай малагӀча хьале кхаьчад? Вай во хӀаман оагӀув хьаллаца мара, дикан хӀаман оагӀув хьаллаца ца тугаш дӀадоалаш латт вай къам. Даьла тӀа из дика бараш болаш ба. Цу дика болчарца цхьана тахан вай из хӀама вай юха хьатоацадой, тахан вай бусалба дин, бусалба дин вай яхе, бусалба дино яхаш долаш дола хӀамаш дац вай леладераш. Тахан шоана хеза хургда, тахан хьоаца дича ца доалаш долаш дола хӀама да из. Вай массадараш духьал дала дезаш долаш дола хӀама да из. Къаьстта Ӏалам нах дӀакхайкаде дезаш дола хӀама да из, шоаш Ӏо мел кхаьчача. Тахан вай къаман ва цхьабола бола мунафикъаш хьалха а баьнна, вай къаман ва тахан даха доладаь долаш дола сериалаш. Шоана цхьаболчарна дайна хургда из. Из мел эхь из кино да, вай къаман юкъе тахан доаккхаш да. Эггара хьалха бусалба нахаца тоам боацаш да из, шоллагӀа вай къаманца тоам боацаш долаш дола хӀама да из. Из фуд? Из шоллагӀа болаш бола гӀа ба, тахан дӀа телевизор чу хьахьокхаш долаш дола, общий каналаш чу хьахьокхаш дар цхьа ма дий. Из нах толхабе. ШоллагӀа болаш бола гӀа ба, вай къаман юкъе йихи диса болаш дола къам хӀеччи да, кхалнахи маӀанахи шоайла эхь из баха доладаь долаш дола шоллагӀа боккха бола гӀа ба из. А вайна санна дезаш сериалаш. МалагӀа пайда ба царех хьабоалабар? Цу сериало яхар фуд? Да, эвла лачкъа-лачкъа, кхалсаги маӀасаги шоайла йистхилча, хӀана аьлча наха гонахьа, наха юкъе арабаьнна йистхила эхь хеташ. Къайла шоаш йистхилча, иштта къайла йистхилар хьарам ма дий. Но цу сериало фу йоах? Къайла де дезаш дац шоана из къамаьл. Ер наха юкъе цу тайпара эхь из къамаьл де мегаргда шоана. Кхалнахи маӀанахи эхь из бола мара безац шоана. Ер юхаозавала везаш хӀама дац шоана, ер личный праваш я сага ший. ХӀана аьлча хӀара саг ший дегӀа хозяин ва из, ший безам бар, ший дегӀаца хьа йиш йолаш ва из яхаш йолаш йола европейски оамал я из укхаза тахан вайна кхайкаш яр цу киношцеи, цу хӀамашцеи. Тахан бусалба саг, хӀара бусалба саг цу хӀамана духьал вала везаш ва. Къуръан чу Дала йоах: «وبشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما». Мунафикъ наха кхаъ баккхалахь, йоах, чӀоагӀа Ӏазап царна хургда аьнна. кхы баккхалахь царна. ТӀаккха ма хӀуттаб уж, йоах, мунафикъ нах. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. Уж нах ба шоана уж, йоах. Кераста нах шоашта хьамсара а баь бусалба нахал. Кераста наьха гӀулакх шоашта хьамсара а даь, кераста наьха оамал шоашта хьамсара а яь, кераста наьха духар шоашта хьамсара а даь, кераста наьха мотт шоашта хьамсара а баь, кераста наьха гӀулакх шоашта хьамсара а даь, бусалба наьха гӀулакх дита, бусалба наьха оамал дита, бусалба наьха духар дита, бусалба наьха мотт бита, бусалба наьха гӀулакх дита. Кераста наьха мел долаш дола хӀама шоашта хьамсара а даь, бусалба наьха хӀама дита, дита, хӀама леладеш болаш бола бусалба да тхо яхараш ба шоана мунафикъ нах. Царех царга кхы баккхалаш, доккха чӀоагӀа Ӏазап царна хургда. Уж ба уж. Тахан бусалба наьха оамал хьагойташ кино дац цар доаккхаш. Бусалба наьха гӀулакх хьагойташ кино дац цар доаккхаш дар. Цар доаккхаш дар фуд? Царна бусалба наьха мотт безац, царна бусалба наьха оамал езац, бусалба наьха гӀулакх дезац, бусалба наьха духар дезац. Кераста наьха хӀама да из тахан вайна хьокхаш дар, вайна чудахьаш дац. АллахӀа йоах: أيبتغون عندهم العزة. Цу кераста наьха оамал хьаийца, цар гӀулакх хьаийца, цар духар, цар мотт хьаийца, уж леладе, уж шийна хьамсара цо дича, царгара чӀоагӀале езаш ва из, йоах, цу кераста нахагара. Цу кераста нахагара сийлале езаш ва из. Цу кераста наха ший сий долаш вег ва мотт цунна уж хӀамаш ше хьаийца дале. إن العزة عند الله جميعا. Сийлале, чӀоагӀале, воккхале АллахӀага мара яц. АллахӀ ва сий долаш ваьр мара сий долаш вац. АллахӀ ва сий доаладаьр сий дайна ва. Кераста наьха оамал хьаийца, кераста нах хьамсара баь яхаш хилац саг сий долаш. Кераста наьха гӀулакх леладаьдар яхаш хилац саг сий долаш. Уж мунафикъаш ба. Цхьаккха иманах хӀама доацаш болаш бола нах ба. Тахан цар леладеш дар, цу киношца цар леладеш, укх къаман тийшаболх ба, бусалба наха тийшаболх ба, цу мо болча мунафикъашка дезац кхалсага йизза йолча баркъа дийха лелар. Цу мо йолча мунафикъашка дезац кхалсага оамал йолаш хилар, эздий йолаш хилар, цу кхалсаго ший дезал бизза нах бе хьалкхебар дезац царна. Царна дезар фуд? Царна дезар цхьаккха оамал йоацаш нах хилар деза царна. Царна дезар фуд? ДӀа европейцаша леладеш долаш дола цар культура яхаш йолаш йола хӀама я цар. Тахан вай дӀакъайла-къайла замкнутый доаккхаш да. Вайна хӀама хац цхьаккха а. Вайна цар ювцаш йолаш йола демократи еза йоах. Цар ювцаш йолаш йола права человека еза вайна. МалагӀа права человека еза? Из бийсан ах бийса яьлча чуйоагӀаш йола кхалсаг мичахьа йоагӀа хьо ала йиш йоацаш йола права человека еза. Ерзадаь кхалсаг араяьш, дӀайоагӀа кхалсаг хьай касиг Ӏаттал ала йиш йоацаш йола права человека еза. Бийса ара бийса яьккха, муӀ чувеча, къулилла яьнна, оарахьа йиш йоацаш йола права человека еза. Цу тайпара права человека, из бусалба дина оамал яц. Кхы Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, 10 шу даьлча бера ламаз хьадайта аьлча, тӀоара тохаш, бухе гӀаж етташ яхаш дац, човха деш, тӀоара тохаш, хьадайташ цунна ламаз. А цар йоах, бера човха де йиш яц. Нагахьа санна бер човха даьд аьнна, из нагахьа санна из низам хьаэтташ, тахан Европе доаллаш дар да из. Тахан вай Европе дӀабаха болаш бола вайнах, бусалба нах вайна ца мегаш дӀабаха ба цхьабараш. Укхаза къемат саг цӀа ма валар яхаш. Дукхагӏбараш бераш чубехкийта боахкаш ба гӀалгӀай. Дезало чубехка боахкаш даи нани ба Бельги, Норвеги, Германи, кхыча кхы йолча йолча странашка. ХӀана? ЙоӀо йоах, со дӀа ма гӀерий. Хьалла хье цӀагӀа волча хана сона даь долаш дола доал ма дий, укхаза кхы йолаш йола понятеш я. Со бийсан дискотеке яхий, сога ара бийсаш яхий, со мех маӀача нахаца лелий, со укхаза долаш дола гӀулакх сога хьалелдайта. Нагахьа санна леладайта дац Ӏа яхий, телефон аз дӀатохаргья хьона, телефон дӀатеха-теха, иштта чубехка боахкаш дукха нах ба. Цхьабараш 15 баьнна болаш бола дезал шоай яхар де цар ца дигача, 15 баллаза болаш бола дезал мовлат бе, иштта цӀа а боарабе, вожаш 15 баьнна болаш бола дезал цӀа баккха ца тугаш, цига биса-биса, иштта цӀабаьхка байта лелаш ба. А цига хьалкхебер болаш бола дезал хургбоацар бакъда. Бусалба нах хургбац цар, тем более шоллагӀа да, вайнах хьаким хургбац цар. Цудухьа уж хӀамаш тахан цу киношца, цу хӀамашца, уж хьажа гӀерташ, уж хӀамаш вайна юкъе кхестадеш да. Берригаш цу хӀаман духьал вола веза, из хӀама соцаде хьажа веза, из хӀама юхатоха хьажа веза. Тахан талхаш чу латташ долаш дола бусалба наьха уммат. ХӀара дакъа лаца деза из уммат дӀахо талхар яхаш долаш дола хӀама дӀа ца дарна. Къаьстта из ответственность бусалба наха тӀа я, дийшача наха тӀа я. Эггара чӀоагӀа, простой наха йолчул эггара чӀоагӀа бусалба наха тӀа я из. Тахан вайна гуш да, дӀа мел кхаьчача, вайнаьха мотт бита-бита гӀазкхий мотт бувцаш лелаш бола нах. Хьо Тикаш хьачувахача, миччахьа хьачувахача, хьо вайнаьха меттала хьо дӀайистхилча, хьона тӀехьа кӀалъялаш хул, масала, къона, йоӀ или зӀамсаг, гӀазкхий мотт мара хьога хьатӀакхувсаргдац. ДӀа а гӀазкхий наха, гӀазкхий къаман юкъе баьха, цу гӀазкхий меттаца хьакхашка бенна, из мара бувца ца луш волаш вола саг-м, из-м кхетаду аз. Кхо дош аьлча, шин дешаца ошибка еш вагӀаш волаш вола саг, из шийна бувца ца ховшехь, из бувца гӀерташ, ай, цудухьа йоах Дала Къуръан чу: цу кераста наьха мотт а бийца сий долаш хила воалл хьо. Дала хьо сий долаш ца вой, сий долаш хургвац хьо. Кераста наха тара хила ма гӀерта, бусалба наха тара хила гӀерта. Дала хьо ӀотӀавой, вайна ва хьо, Дала кӀалвоаккхий сий долаш ва хьо. «إن ينصركم الله فلا غالب لكم». Нагахьа санна Дала шоана гӀо дой, Дала шун оагӀув хьаллоаций, шул коьртагӀа долаш цхьаккха хӀама дац шоана. «وإن يخذلكم», нагахьа санна Дала шо ӀотӀадой, «فمن ذا الذي ينصركم من بعده». Цул тӀехьа шоана гӀо дергдар, шо хьалдоахаргдар малув, йоах Дала. Цхьаккха вац шоана. Цудухьа вай кераста наьха мотт бувцаш, кераста наьха оамал хьаеш леладе дезаш дац из хӀама. Цунца хила дезаш дац вай сий долаш, цунца гӀоргдац вай сий долаш. Вай сий долаш хургда Даьла динца, Дала яхаш долаш дола хӀама хьалеладарца, эздий гӀулакх, эздий оамал хьалелаярца. Тахан цу кераста наха шоаш, хьаькъал долаш болча наха шоаш хьаяхар да из. Тхьовра хинна болаш бола бусалба наьха гӀулакх, цар оамал таханарча бусалба наха лелайой, цар санна сихонца дин доаржаде кхайкар цар. Шо кӀаьдденна дале а, тахан дӀаала волавалаш дукха хьаий, дӀадоде хӀама. АллахӀа ше вай дийша долча Ӏилманца, вай дегӀамашца Дала ше бусалба наха пайдане долда вай. Масала, Дала ше тахан оаш хьожаш болаш бола никъ, пайхамара беххьача тайпара, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамара лелаяь йолаш йола оамал, пайхамара лелаяьча тайпара из оамал хьожаш, из никъ хьожаш, бусалба дин дӀакхайкаде Дала ше кхайкавалийта шун массане. Дала ше иманах хьалдузалда вай дерригаш. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.